Guduş, ben seni çok özledim biliyor musun bugün? Ben seni bugün o kadar özledim ki işten çıkar çıkmaz koşa koşa geldim. Apıyığın ağzıma girdi. İşten çıkar çıkmaz toşa geldim seni görmek için Guduş. Yanak yanağa duralım. Yanak yanağa duralım ve sevgimizi evrene yayalım Guduş. Ne kadar özledim seni biliyor musun? Sen de beni özledin mi? Ama hem gurulduyorsun hem de benden kaçmaya çalışıyorsun. Ama ben seni çok özledim. Neler yaptın bugün evde Guduş? Bugün evde neler yaptın? Turşuhan neden beni terk ediyorsun Turşuhan?